yeka mabheshe thancanye Nkosi Ndlangamandla Mphazima Kalanga Mtungwa nina bakwaSokhumalo siwela kaGasa siwela Samandlovu wena wombambonde kwezendlovu ngoba zona zimaqhumshelwana wena wasemaphondwana siwela sikamabuya sezembethu gogwana nina enaficulwa ndle liqubuka nafike naqubuka nani Mtungwa nini enagiyela inkondlwane nithi ngamasi mawandla kaNdlela nina basemachobachobeni mlotshwa kangakanani ngoba nasentendeni yesandla uyenela Mtungwa wena kaMbulazi umntungwa olihlazana lokuhle kwencushana mlotshwa wena wasolithulini Ndlangamandla wena wasemandleni wena wasemandlovini Mphazima wena kalanga libomvu elashisa amabele ezikhuthali Mtungwa uyibinda Nkosi lizethu zemkhonti nyasi